So ba bi lar yɛ lär kä wunɛ ni communication gɔaa. Kɔn kuan a communicate. Mi guiy jɛ tɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi communicate kɛ ji̱. Ɣän go̱o̱n ni communication kärɔa. Mi tɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi communicate kɛ ji̱. Bi kɔn jiɛ information läni yɛ. Jɔni, bikɛ la bi nyɔl läni. Kɛ bikɛ bi la na ba kɛ bi nyɔl lat bä. Kɛ bikɛ lat bä ɛ lap ji̱n. So gɔaa communication kä wä ban te communication ban rɛy ti kɔn wä kä gaan manä kɔn ti kɔn in ca yiɛn ɛ jaŋ kɛ cɛ kueŋ yiɛn gaan wär ti kɔn. Banɛ communication i̱ ba rial kɛ rɛw dee mi diɛ ba bɛ lueeni na kɛ wä ran ci la bur create ba kam ŋuɔ create ba naŋ ŋuɔ thilɛ mi yal create mi naŋ kɛ. Mi ruac ni kɛ social media te di panyɛ. Cieŋ dee ma nen mi dee wä nɛ nɛ wä la yɛ create di ma mɔ lɛ ba create naŋ ɛ gar kui̱ ruac. No. Cɛ dee mi ruac nɛ wä la create di dee mi wa kɛ wä lɛt mi lat kɛ media ba naŋ ɛ cieŋ nɔa. No. Cɛ dee mi ruac create di dee ɛ ba naŋ ɛ nyandɔw. No. Cɛ dee mi ruac create di dee ba naŋ ɛ ga̱y bul. No. Cɛ dee mi ruac create di dee ɛ ba naŋ ɛ ŋa. No, thil ram mi naŋ ɛ create di dee. Mi lat dee ŋä lat ni nuɔrä kä thilɛ credit mi go̱o̱rä. Go̱o̱r ni lat ni nuɔrä kä. The same thing mi ti kɛ movement du. Mi ti kɛ movement mi läri kä luɔ̱ŋ ni nuɔrä. Thilɛ credit mi go̱o̱r ma lät ni ɛ gaat muɔɔr. Ŋu go̱o̱r credit kɛ jɛ mɔ kä lät ni ɛ cie muɔɔrä. Ji̱n ɛ movement du. Ci bi guic ni wä nɛ ɛ jɛn ɛ ba ji̱ naŋ ɛ mi cä rɔ mi kɛ blue ci cu guic ni wä ŋä naŋ raan a i̱ wä mi di̱t cä rɔ mi kɛ blue no blue dee bi̱i̱ dee ma yɛ duun lɛ wä kɔ. Ji̱n ɛ bi ji̱ attack ni ji̱n ɛ kɔ la ma bia na attack. So ŋän ɛ ŋän wun nuɔrä. Dee mi blue kueŋ, dee mi ŋu kueŋ, dee mi ŋu kueŋ ɛ bi. But min dee lar yɛ ran ci la bun ɛ credit mɛ mɔ kɔ wä lɛl. Ɛ ba naŋ ɛ ay wu. Ɛ ba naŋ ɔ doŋ cɛ gɔaa. Ji̱n läni credit rɛy nuɔrä, läni ji̱n tä, läni ji̱ rɛy nuɔrä. Ci täth duël dee päl, ɛ ŋän ɛ mɔ a ciën dee wä täth. Ɛnɛnɛ ɛ ba ji̱l ɛ bi ŋu bɛ credit naŋ ŋu täth ciën ɛ ma ba wä cɛ täth ciën mi ci ŋu täth. Nuɔ bi täth kɔ go̱r cieŋ. Yɛn movement ti kɔn in te raar. Cuɔr a duɔɔr cuɔl a wɛ naŋ ni jɛ bia bunɛ yɛn ɛnɛ ɛ kɛ mɛ ci na wä rɔ ɛ bi bɛ mɛ ci na bä ra ɛ wä bi bɛ lon ɛ yɛn diaal. Ɛn bi bɛ cɛ lon ɛ a i̱ wä gat ɛ mɛ car kɛ rɔ ɛn bi bɛ yɛn diaal ɛn bi bɛ opposition. Mɛ wä ci la opposition ji̱n opposition. So nhakɔ ji̱ ku contribute. Ɛn ko̱r ɛmɛ ku contribute thi̱n. Ji̱ ram mi ci rɛ ji̱ tik opposition du mɔ. Ɛ mɛ guiy i̱ wä nɛnɛ duundu. Ɛ gɔaa ni jɛn kä mi nan in ɛ min ca la̱t. Ɛ ji̱ a i̱ wä läni duundu bä. Mi ci gar ma car guiy duundu yɛ pel ma ji̱n läni duɔ̱ɔ̱r bi succeed. Cu blame ni ji̱n, bi blame ni ji̱n wä la ji̱ a kɔn White Army te pany ci ta̱a̱n te nɛy. Pek nɛy kɛ ram mi cuŋ kɛ nɛy kɛɛl. Kɔn White Army pek nɛy kɛ ram mi cuŋ kɛ nɛy kɛɛl. A ji̱n muathin kun ɛ luäk kɛ yio̱w bä, a ji̱ randa, a ji̱n wun, ji̱ ran nuɔrä, a ji̱ nuɔr. Luäk inɛ kɛ ruac, a ji̱ nuɔr, nhɔk nɛ ji̱, a ji̱n nya nuɔrä. Nya nuɔrä mi ruac, nhɔk nɛ yɛ. Moc inɛ ŋä kɛ tham bä, ŋot ɛ ci White Army ciɛ moc kɛ tham. Moc inɛ kɔ duɔr, mi cakɔ duɔr thiec. Ko tam ta ne thiek rɔn kä kɛl rɔn dee ko thiek cɛ ko cuet. Ciɛ mi jiɔ yɛ communication cɛ la low kä ŋä cɛ la ne kɛ kɔr päl ti ci wä wun communication. Cɛ ŋä tiam kä tɔ ta ti ŋuan ti ci nuɛn. So mi la de ne jɛ nɔ wodi. Ɛ wun ne communication mi cɛ te mi cieŋ wä de bɛ lar yɛ. Ci bi ku wur ŋä lɔrä mi la de bä kap nduɔr cuɔŋ bä lar bɛ kap cuɔŋ kɛ wodi. Kɛ dɔŋ tɛ ram mi de luɔ. So min dee lar yɛ, yɛn ɛ di kɔn in tiakä party nɛ kun nhɔk nɛ yɛ. Ara ma ji̱n gat nuɔrä nhɔk nɛ ji̱. Cu but nɛ nɛ gal ɛ kɔn mi guɛc kɔ ji̱n thɔŋɔ ɛ lo̱k kɔ ji̱ kɔn White Army nhɔk nɛ yɛ yɛn diaal. As long bia ko̱r nuɔrä bia ɛ tɛr. Kä bia bä kä bia nɛ bɛ luäk idea ko̱r. Ɛn wä ko̱r ba tɛr di. Nɛ kudan dhiec ti kɔn jɛ bɛ ji̱ ram mɔ ti kɛ party mɔ. No̱o̱ni kɛ mani kɛ rɛy nuɔrä. Kɛ mec kiɛn dan dhiec. Nhen ca dɛ gɔw. Cu bi lani mi yɛ kɛ duŋ buay rɔl nyaŋ bä gaat bɛ naŋ ba gaat wä nä. Cu no̱o̱ni jɛ. Ji̱ no̱o̱ni ni gaat rɛy na cu naŋ ni kɛ dɔɔr. Kä mi tɛɛ mi di ji̱ no̱o̱ni kɛ rɛy na cu naŋ ni kɛ dɔɔr. Ci gaat dɛw naŋ dɔɔr. Ɛ bikɛ wä ba wä tɛɛr ni ko̱r kä cumal. Kä ba wä tɛɛr ni ko̱r jalap. Kä ta̱nɛ kɛ ko̱r mä tëë kɔn ni mɛ kɛ ja̱ŋ. Ɛn ɔnɔ cɛ rɔ lut gaat maar. Min dee tuel kä buay. Bä tuel kä buay ɛ ɣöö cuɛ gaat ku naŋ cuɛ gaat naŋ dɔɔr. Jɛ lo̱o̱k kä buay rɔl nyaŋ. Mä no̱o̱ŋ ɛn ɛ kɛ nyin kɛ bä kä no̱o̱ŋ rɛy nuɔɔrä bɛ wä tɛ̈r nɛ ko̱r kɛ jɛ ɛn ɛ kumɛ ba ko̱r a tɛr kui̱da bi ku tɛr kui̱du ŋu mi dee lo̱. So mi lo̱o̱k kä jɛ ɛn buay rɔl nyaŋ ala bɛ kɛ kä bɛ kɛ kui̱ ɣöö cuɛ gaat ku naŋ dɔɔr cuɛ gaat ku lɛ wä nɛ kä cumal jɛ ɛn jiɛ kä buay ɛn. Ba tha̱a̱ŋ paat ni ti kɔn. Ti kɔn te thi̱n a i̱ ɣöö ti kɔn te thi̱n kɛn diaal nhɔk nɛ yɛ. Biakɛ banɛ ko̱r ɛmɛ bä tɛɛr ɛ run kɛnɛ muɔlä bakɔ wur ŋi̱i̱c rɛydun ɛ wä ŋa mi cuɔ̱ŋ ɛnɛ kɛl kɔn nuɔrä. Ba ji̱ kulɛ ka̱m jɔwda kɔn nuɔrä. Cu blame ni a i̱ ɣöö la i̱ nɛnɛ ba ji̱ nɛ ŋa i̱ ɣöö nɛnɛ duŋ a i̱ ɣöö cu blame ni raan. Nɛnɛ duŋ Gat Macar pal nɛ jɛ Gat Macar tɛkɛ riɛkdɛ. Tɛk ni kɛ ti lɛr tɛ pany Gat Macar riɛk in tɛ thi̱n cɛ kui̱. Can bi muɔ̱c ni blame. Ɛ Gat Macar riɛk ma kulɛl. Ɛ kɛ mi cɛ wä thi̱n. Pal ni blame. Tɛ̈rɛ ni ko̱r kɛ ja̱ŋ. Can kulɛ wi̱i̱ ni walɛ. Banɛ kul bi nyuɔn ŋak i̱ yɛ. Mani mi tɛ̈r a ko̱r cieŋ da ŋak ci mɛ lɛl, ci mɛ lɛl, ci mɛ lɛl. Ji̱n dɛn tɔaŋ bä. Mani mi kunɛ ji̱ support ji̱n dɛn tɔaŋ ci mɛ dui̱r, ci mɛ dui̱r. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Ɛ mani mi la muc nɛ ji̱ kɛ tham ji̱n dɛn tɔaŋ bä. Tɛ mi lo̱ŋ nɛ kɛ ji̱ lakin kɛ lat inɛ nyin wärä bi nɛ ji̱ muc kɛ tham. Which is good. A jɛ ni go̱r nɛ, go̱r nɛ ni support. A raan ci la bä mi ŋäc ni wä nɛ mi ci ben. Ɛ nɛ nɛ dɔŋ support du ca nɛ nɛn kɛ support du. Cu bu dɔŋ thɔm du ca nɛ nɛn kɛ jɛn thɔm du. Cu bu nɛ nɛ ca kɔ ŋäc ɛn wä ji̱n cu ji̱ gu ŋa̱c kɔ jɛn cuɔ̱c du. Lakin muɔc kɔ kɛ tham. A jɛn kua lar ɛ wurɛ dan. Cɛ kula ɣa̱c, cɛ kula ɣa̱c kɛ kuak kɛ cɛ ɣa̱c, cɛ ɣa̱c, cɛ ɣa̱c. Cɛ kula dɛy kä yɛn a bɛ ji̱ te na mɔŋ mɔŋ na, mɔŋ na. Kä jɛn go̱o̱rɛ wä dee ka̱m piny. Kä lony thuny kɛ bä dee, kɛ dee rɔ kula thony. Kɛ thilɛ gua̱a̱ mä kä mä woc te dee ni bɛ rɔ kula thony. Dee jɛ. Kä jɛn cɛ dɛy. Cɛ na kula jɔ̱ a garɛ ji̱ ciënda. Ci na wä, cɛ wä wunä ji̱ ciënda. Mä cɛ ku dhalɛ wä bia ka̱m piny kä kuɛ thony. Mä cɛ ku dhalɛ wä bia ka̱m piny, gar kä kuɛ wumdä thony. So kɔn, mä cɛ kɔn dhal. Ɛn nɛnɛ. Mä cɛ kɔn dhal ɛ wä nɛnɛ. Ɛn garä. Banɛ kɛ luäŋ kɛ käm raar di ba ruac. Tɛ dɔ̱k duɔ̱p cuɛ kiɛn banɛ lät. Ti banɛ puc kɛ wä garä banɛ kɛ nɔ käm raar, banɛ kɛ käm raar garä. La nhɔa jɛ kɛn a ko̱r, kɛ nhɔa jɛ kɛ ruac. Canɛ kɛ bi käm raar pal nɛ jɛ wä, ay wä. Yes, ay wä tɛkɛ lät kɛ. But kɛ gaat nuɔrä. Ja̱ŋ yieen kɛ lap gaat nuɔrä cɛ yieen kɛ lap ay, ay wä mi go̱o̱r kɛ dakɛ yɛn ŋuan kɛ ay wä ni cakɛ luäŋ rɛ Jubɛ. Derɛ kɛ yɛn. But yieen kɛ lap gaat nuɔrä. So mi cɛ wä nööŋ mi dan yieen ni kɛ kɛ wä kɛ ji̱ ay wä lär ni nyinkiɛn. Thram dɛ gakɛ. Yieen kɛ kɛ ko̱r mi ca tɛɛrɛ i nuɔrä. Kuɛ kɛ lɛ jiö yɛn ŋu kar na nä yɛn ɔ. Ɛŋu cuɔrɛ, ɛŋu cuɔrɛ yiëë kɛ mɔ. Ko canɛ yiëë kɛ jɛ. Kä Nasir. A jɛn ɛŋu dee na yiëë dee nuɔrä yiëë ŋä kä Nasir ɔ jɛn yieen ni na. Cɛ na yieen kɛ wä nɛnɛ gal ɛ ay wä tekɛ duer kɛn ay wä duŋ duŋ kɛn ay wä. Derɛ kɛ yɛn mi wä kɛ rɛc. Thin a wä kɛ dee kɛ yɛn dee ruac kɛ lap dee tɛrɛ ay wä. Lakin min bɛ jɛ wä cɛ na kuɛn a la dɔɔp kɛ ko̱r mi tuuk wɛ jɛn rɛy nuɔrä. A jɛ lo̱k nɛ yɛ. Mi cuŋkɛ nɛ kɛɛl kɛ gaat maarä kɔn ti kɔn in ca yieen ɛ wä nɛnɛ. Cɛ yieen ɛ kɛ as a politician ni. Yieen ɛ kɛ as a nɛy ti tɔ gaat nuɔrä. Ko ca thiee wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A ji̱n ɛmɛ yieen in naath ɛ. Ɛ yieen in naath la wä kɛ, ɛ kɛ politician ni. Cɛ wee ɣec. Ca jɔ ji̱n mɛ yieen na kɛ politician ni, cɛ wee ɣec ci kɛ politician ni. Yian kä kui̱ ko̱r kɛn kɛ mujrimin ca ŋun lɛ kɛn. Ɛ ca ko̱r tuk kɛn kä Nasir. Wa! Ko Nasir mɔ tekɛ ruac thi̱n. So ɛ jɛ riɛk nani muc kɔn riɛk ma cäŋ duŋ yieen ɛ kɛ la politician ni. Ti ci gaak kɛ jɛ kɛ organization ni kiɛn. Den jɛ ŋa̱c yieen ni politician ni kɛ organization ni kiɛn ti kɔn mɛc kɛ lɛ thi̱n. Ko politician mi cɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r luɔt ɛ ɣöö ba yieen ram inan gaak kɛ kɛn jɛ mi cɛ rɔ muc buɔ̱m. Mi cɛ rɔ te buɔ̱m. Ba bi ram in te buɔ̱m. Ba ram inan thi buɔ̱m bɛ yieen. A ta̱a̱ kumɛ känɔ. Ram inan te buɔ̱m. La yieen ram thi buɔ̱m. Mi ci rɔ jak kɛ bi thi buɔ̱m ba yieen ya̱a̱ ram inan te buɔ̱m. A ta̱a̱ tëë känɔ. So ɛ normal rɛy tëkä mi wi̱i̱ buɔ̱m mi wi̱i̱ kui̱ ciɛ yuth ɛ gɔaa ba ji̱ yuth ram nan in te buɔ̱m. Thank you mɔ ɛŋa kɛ tham, thank you Garwec. Garwec mu, thank you. Ba ji̱ yieen, ba yieen ram in te buɔ̱m nɔnɔ ɛ politic. Cäŋ ɛ nɛ tuam ni tëë kɔ la wee kän ɛ yieen. Ɛ kɛn ɛ dee yieen. Ɛn tuam puɔ̱nydɛ la wee kän ɛ yieen ɛ mëëdan. Kɛ ɣöö gaat te bum tuɔɔkiɛn ɛ kɛn ɛ ba yieen, ɛ kɛn ɛ ba yieen mëë cɛ tek kɛ buɔ̱m ni nyuuth cuɛ luni jɔc ɛ bä la kuäär. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw bum bä la kui̱r kɛ thi kɔn ŋu thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Kä kärɛ ka wen ɛnɛ bɛ na diaal naŋ thi̱n ɛ wä kui̱r kɛn kɛn ɛ Republican kui̱r ɛ pa̱a̱t ni da̱ŋ rɛw. Kui̱r ɛ pa̱a̱t ni da̱ŋ rɛw ŋa̱ckɛ jɛ naath. Kɛn in Bor ka̱rä da̱a̱k, kɛn in Car ka̱rä da̱a̱k. Kui̱rä pa̱a̱t ni da̱ŋ rɛw. Nɔnɔ cäŋ ca wä du yɛn dan tuam de wä yɛn wä yɛn ran party kä. Lakin mɛmɛ mi yɛn kɛ jɛ mëë dan wä ram mi Bor. Dan na nɔŋ rɔl kä South kä wänɛ mɛ. Kä ram mi Car mi yɛn jɛ ram mi Car dan na nɔŋ rɔl. So the same thing kɔn ɛn, ɛn biɛl kɔn ɛ wä ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Mi yɛn kɛ ka Nuɔ̱ɔ̱r kɛ wä Nuɔ̱ɔ̱r. A jɛ ni muc ni ruac ma cäŋ walɛ mɛ rɔl kɛ ni yɛ wä yɛn kɛ ka Nuɔ̱ɔ̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ wä nak kɛ kɛ. Kä kɛn ni wä nak kɛ naath ɔ. Ma ji̱ ram ma ŋäc Car ma gɔaa, ma ŋäc ci run kɛnɛ muɔlɛ. Bɛ dhil wä bi muc na bi lem mi ca wɛɛr yɛ ma ca rɛ ŋa. Gatwec Lam Puɔc. Mëë yan kɛ jɛ cɛ ŋu lɛl. Latdɛ ni ɣöö ŋu nakä na kä Nathɛr ɔ? Ɛ question, better question. Ŋu bok kɛ na kɛ buɔ̱m ni mɔ kä Nathɛr ɔ? Ŋu mɛ kä jɛn ɛ MP mɛ ku Nathɛr represent. Ɛ MP mɛ ku Nathɛr ɔ. Jɛn yan kɛ ni jɛ. Tɛm ni cäp. Cɛ kueth. Cɛ gaa. No, lat ni ɣöö ɛŋu mɛ yien, ɛŋu mɛ nak, ɛŋu mɛ duay kɛ gaa Nathɛr, ma jɛ ɛŋu mɛ nak kɛ ni ji̱ Nathɛr. Ko jɛn a gaa Nathɛr. Kä dieth kɛ Nathɛr. Kä cɛ dap ni kɛ Nathɛr. Kä tɛ gaat nyiet, kä tɛ gaat do̱o̱dɛ ni kɛ Nathɛr. So kulɛ thiec ni jɛn ɛŋu mɛ yien, ɛŋu mɛ nak kɛ ni gaat ti nyin tiɛn ni gaat do̱o̱dɛ, ɛŋu mɛ nak kɛ ni gaat kä Nathɛr ɔ? It's a question in yian kɛ ni jɛ. Thil dɛ diɛn. Kä Kä lar jɛ kɛn bä very frankly kɔ ja̱ŋ ni ti kɔ ja̱ŋ lar ji̱ duɔ wandu. Lar jɛ kɛn ni yɛn ɛ kɛ ɛ duŋ ko̱r Nathɛr cɛ period. Ko̱r mɛ ci tuɔrɛ in nuɔrɛ mɛ ba lɛlɛ Nathɛr lakin ko̱r ɛ in nuɔrɛ kɛɛliw. Ma ji̱ ram ŋäc car bi ŋäc ni yieen kɛ garä mɛ yieen kɛ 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 wä kɛ nuɔrä. Duŋ organization ɛ diɛn ɛmɔ ɛ duundiɛn ji̱n ti kɛ organization du ɛ duundu. But ko̱r ka nuɔrä mɛ banɛ jɛ tɛɛr wä tɛɛr ni ko̱r nuɔrä. Mɛ la ruac kɛ ŋäc ni ciaŋ ruac jɛ tɛɛr ni ko̱r nuɔrä ciɛ wä ɛ duundä. Ɛn busy. Ɛn busy lɔŋ. Kä takɛ ti ŋuan ti ci wä kɛ duɔ̱p mɛ lakin cɛ nyɛn däŋ pi̱n wä ni cɛ bi ruac. Bä bi ruac kɛ yɛ bɛ jiɔ mi cuɔ̱ŋ ɛn kä min duɔrɛn. Mi ciɛ go̱r bi dun wä go̱r wä go̱r dun kɛ jɔkɔ ni math. Mi jiɔ ni yɛ ŋän cɛ bi ruac yɛ run cɛ bi ruac yɛ ɣɔn walɛ ŋän bä la busy kä tɔt. Ɛn ŋuäkɛ mi da lär accident kɛ jɛ ŋuɔdɛ bɛ jɛ. Bä lar ji̱ yɛn nuɔrä ŋuäk mi lar accident kɛ jɛ ŋuɔdɛ bɛ jɛ ŋuäk. Bɛ jɛ loŋ but ca ŋä wä muc kɛ wal. And then cä wä dul wal di ni ne ca la wä gucɛ kɛn nɛ ba dirɛ ba la wä ciɛ ba ŋä naŋ kä mi cua lɛ therapy ba wä kɛ therapy ba ŋuäk ba wä guic mɛ ba räl kɛ lɛ wä nyɔk guey mɛ tɛkɛ mɛ ci nyuath thin ko räl bɛc kɛ loŋ. Sometime cä la niɛn ɛ gɔaa kɛ wäär. So lakin marɛ jɛ pal go̱o̱n ɛ pal bäth kɛ yɛ go̱o̱n ɛ pal wun ni bum ni pal. Marä kɛnɛ nyiɛ marä kɛ dä marä kɛ gisi̱thnä ɛ pal ɛ yɛn pal ɛ kɔn thilɛ riɛk. Ŋɔa dial thukɛ. So but ni wä raan mi ci te mi te mi tɔt mi ci nuɛn bi na jiɔŋ in te mi tɔt mi nuɛn kä bä lɛ lɔŋ. Bä lɔŋ yɔɔn walɛ tɛɛkɛ wal ti ca ŋun kɛn ti la muɔc kɛ ji̱ kɛ niɛn. Kä la wi̱i̱ lɛ wi̱c. So ɛ lar kɛ ram ɛ dan gar ɛ dan ɛ kulɛ ruac kɛn ɛ nyuɔn bany. Cɛ kulɛ wee gar bany kä wä na ko̱r ca jiɔ ŋu. Cɛ wee ɛn täädi mɛ ŋän tɛ juey mi cɛ kap ŋä ca jiɔ ɔ juey mi tɛɛdi. Cɛ wee guir ɛ ji̱th kä jɔw kä yɔɔny ɛ nyäärä. Kä jɛn ɔn guir kä lɛp ɛ wum kä lath ɛ ŋä. I̱ gar bany wee hee. Dee ni biakɛ bia liɛŋ a jɔk mi a wänɛ jɔk mɛ bɛ dee ni ji̱ dɔp. Naŋ a jɛ wiaa bar a jɛ cɛ wee gar bany cɛ kac ca jɔk kä man ŋän bä cɛ kac. So mi kua lar yɛ wänɛ ni. Walɛ a kam ŋä mɔc ŋän niɛn a kɛn bä dɔl a bä wä tɔy ɛn tɛt mɛ bä kɛ wä math bä wä tɔy. So ni wal dɔŋ bä ker wä dee lät ni walɛ bä ker kɛ dɔŋ bɛ puɔ̱ny ni bɛ dual ca bi ŋal ker kä cɛ lun ni wänɛ ni ŋän lo wä ni ruay. Cɛ lɛ cɛ puɔ̱ny ni lɛ dual. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛ jɛn accident thilɛ dee thilɛ high blood pressure, thilɛ ŋu, thilɛ diabetes, thilɛ jɔk mi te thin ɛ jɛn dirɛ kärɔadɛ jɛn accident danɛ ci tuɔɔk ŋu dee bɛ jɛ bɛ räl ŋuadɛ ŋut kɛ. So cɛ ɣɔn la koc jɛ wäl nani la yiɛr kɛ cɛ ŋur nyɛn ɛ ŋä. Lar kɛ garɛdan ca kulɛ garɛdan ɛ ca kulɛ moc kɛ to̱ŋ. Ci ku duac kɛ raa jɔ a ma kɛn titi ma kɛn titi. Cɛ wä ma yɛn kämi kɛ ŋä yɔt ŋä nɛn thin. So ko yɛ dual cɛ wä cɛn kämi ŋä yɔt ŋä nɛn thin. Ɛ tɔt pac cɛn ca moc kɛ thɔr bia ŋu lɛ la ŋu dɛ nyɛn ɛ ŋä nɛn thin. So bä wa nɛ wa gar mi dar but nɛ nɛ cɛn cia kam ŋä to̱ŋ ti ŋu dɛ yɔt ŋä nɛn thin. So ŋu dɛ ŋuɔ kɛ bɛ jɛ. So I hope it will be fine. I hope dɔŋ ba wä general thin kɛ next week kɛ next two bä wä kɛ therapy. I hope dɔŋ bɛ la wä nɛ nɛ bi te nɛ ral kɛ wä ba rial kɛ kɛ. So thilɛ ŋu. So thilɛ mɛ ca jiɛ mɛ ci tol kä thilɛ mɛ go̱o̱r wä ba rɛt. But the jɛn wä nɛ nɛ bɛ nɛ ral ŋuadɛ kɛ accident. Ɛ ti mɛ yieth jɔk wä nɛ la bɛ ŋuɔ gu kä la bɛ jɔk wä. So ba thilɛ ŋu kɛ kɛn nyin tɛk kɛ bä jiɔ ni yɛŋɛn bä rɔ la moc kɛ break bä wä tɔy. Bɛ kulɛ tëë guam mi kɔn relax kɛ jɛ. Walɛ kɔn ca ŋun kɛ wa relax puɔ̱ny. Kɛ wä bɛ mi ci ka math bi räl ku bikɛ relax kä bi puɔ̱ny du bɛ relax. So mi wi̱i̱ wä kään ci ŋä duɔyɛ kä telephone du käp kɛ ci ŋä gɔrä kä ka ji̱ loc cɛ lo ni wä lo ni jɛ lo de ni wä dɔŋ cɛ wal math kɛ dɔŋ cɛ tɔy. So ɛ jɛ nan bä lar yɛ kɛ duɔl a lär yɛ naath kɛ wä nɛ ku ti kɔn ti nhɔk kɛ ji̱. Bi raan lɔ ji̱ bi raan ŋa̱c ni ɣöö dee tuaŋ lo̱o̱ ka̱p dee kä lo̱o̱ ka̱p telephone dee kä mi ruacɛ kɛ ŋäth thiaŋ kä mi ca yɔr kä cɛ na la käp ɛ ni ɣöö cɛ jɛn. So cɛ lɛ tekɛ mi tɔt mi lɛ alɛ rut. So bia pälä kä tɛ mi tɔt mi lɛ alɛ rut. So ɛn jɛ nɔnɔ. Bä jiöni yɛn nɛ yɛn tanɛ communication ruacɛ kam ni kun. Ɛmɛni yɛn ni kɔn tiakä opposition ni nuɔrä ti kɔn tiakä opposition ruacɛ kam ni kun. That's the most important. Ŋän communication dee cɛ tuɔnɛ thiaŋ cɛ ram mi nan in ci nyin kɛ ja wä run cɛ rɔ muc kɛ kat and then cɛ duɔy. Bi yɛn than a ti kɔn in ti raan kɛ luaŋ kɛ wä bɛ 20 kɛ nyin communication ɛ bɛ kɛ rialikä. Please don't hesitate. Mɛ go̱o̱ri na derɛ bi kä jakä kä cap, bi jakä kä cap dä. Kä mɛ ti kä Australia mɛ 20 na kun mi ciakä dol yɛn nyɛ Australia dan dhiec nyɛ dam bäkɛl. Cikɛ bä ra la 60 kɛ, cikɛ bä ra la 50 kɛ, yɛn ɛ daŋ wäl ciakä dol cikɛ la 50 kɛ, cikɛ la 30 kɛ nyin communication. Cikɛ ti ŋuan ti go̱r kɛ go̱r ti nyin ŋuan go̱r kuɔrɔ ku da̱r nɔnɔ kɛ nyin communication. Ɛn wä communication kɛ garɛ piny. Tɛ thaŋ kiɛn te Thuraya ni, bä kɛ la go̱rä. Dɔ̱ŋ bi raan ŋäl jiɔ Thuraya dee tɛ lɔrä. Bä raan moc kɛ 20. Ba kulɛ ruac kɔn ni jɛ, ba kulɛ kuën. Kä garɛ bä kam ni kiɛn bä. Kä dɔ̱ŋ ba communication ba go̱r kam ni kiɛn. Nɛnɛ go̱r ni nuɔrä. Cɛ duŋ IO as organization, IO tɛkɛ nyin kɛ. Tɛ contribution nɛ kɛ. Ɛn a organization group tɛkɛ nyin kɛ. But communication ɛ go̱r mɛ duŋ White Army. Ɛ wä bi White Army ni, bi na bä tɛ communication kä bä ruac kɛ kɛ. Kä mɛ wi̱c jɔr la but go̱r ruac kɛ White Army ni bä bi na ruac kam ni kiɛn kɛn ram mi tekɛ movement mɛ jɛn go̱r ruac kɛ White Army bä, bä communication bɛ open. Kä communication mi ca open go̱r a lat. Cɛ rɔ pär kɛ, cɛ rɔ pär tuɔŋ ɛn ta̱a̱ kä Western world kɛn tekɛ ni piny. So it's getting deep, it's getting deep. Jɛn di lat kä go̱r information ni bä cɛ easy. Ba thaŋ kiɛn ba kui̱ kä go̱r information ba thaŋ mem ba organization ba wek kä bi White Army bä kulɛ wä mɛ bumɛ. So bi White Army bä kulɛ wä mɛ bumɛ bɛ te ko cɛ tuk communication te di pany mu communication mi wɛ buɔm and then banɛ wä kɛ the rest ɛn wä nɛnɛ titi banɛ kɛ lɛlɛ di. Banɛ bɛ nyuur, banɛ bɛ ruay, ba ruay kam ni kɔn ɛ wä communication mi cɛ ku gɔaa ko̱l bum ni ruay. Yɛn na mi cia ruay cia rɔ liŋ and then bia kulɛ wä kɛ puɔ̱ny ni ti kɔn in go̱r rɔ bia lɛl bia kulɛ wä ti kɔn in go̱r yɛn kɛ. Cäŋɛ nɛ mɔŋ ma tuuc jɛ. Nɛ mɔŋ ma tuuc jɛ yɛn ciek. La bɛ kɛ yɛn ɛ wut. La kɔn tuɔn ni communication jɔ. La kɔn tuɔn ni malɛ ni nyaŋ ŋuin ba mal ma diit. Yɛn ɛ thin, ma ta̱a̱ wal kä ba wä dhuɔr ŋu malɛ ni ba mal ma diit. Ba wä nya cɛr malɛ ni biɛ paŋ. Ni kɛ cior paŋ ɛ dɛ biɛ nya ŋuin yɛn ɛ thin bɛ wä kɔn ɛ thin ma nya kiir biɛ jɔ nya kiir yɛn ɛ thin bɛ wä kɔn ɛ thin. Mal yɛn ɛ, mal gaat ɛ. Ɛn juɔr dan ci na jur. Bia tu lap communication. First bia tu lap communication. Bia kulɛ ɣɔr kulɛ thiec kɛ ta̱a̱n tekɛ ciaŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ communication. Tek ciɛ wä bi di duilu, bi biɛt, ci muɔŋ kɛ naath, ci ruac kɛ naath, ci rɔɔdɛ kuɔn, ɛ bɛ tɛɛ ta̱a̱dɛ, ci dee mɛ tek ji̱ raan. Raan tek kɛ communication. Jɛ nyɔak kui̱ni nɛ walɛ mi yini ti kɔn ci raan rɔ guɔl piny guäth dee cɛ rɔ guɔl piny ŋän cɛ rɔ tɔ̱ guäth rɔ guɔl piny. Cɛ ci tek dee mɛn gɔaa kɛ ji̱. Tek gɔaa kɛ communication. Mark my word, tek gɔaa kɛ communication. Mɛ ruac yɛn kam ni kun kiit yɛn bi raan yɔr kɛ biɛl ɛ guil biɛ jiɔ mali bɛ ilɛ yɔr kɛ biɛl ɛ guil bɛ ilɛ bany jɔw. Ciɛ nɛy di nyi ŋuan ti nhɔk nɛy ŋuan lɔŋ ti la bany kɛ ŋä jiök kiɛ nhɔk yɛ lɔŋ raan bɛ ŋä bany jɔw bɛ ŋä jiök a tɔaŋ guɛlä ni ji̱ yɛn a gaat mɛ mal pua̱nykun. Ɛn ɛ ŋän ŋu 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 bɛ ciö lar ɛ wut. Bɛ la yɔal la ciek bɛ ŋä jiök ŋän nyaŋ ŋu nyaŋ ŋu bɛ la da dɔaŋ bɛ ŋä jiök a tɔaŋ. Ɛ ŋän man ŋu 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 ŋän man nyaŋ ŋuin kɛ ŋän man ŋu bɛ bany ŋä kɛ jɔw la bä lɔcä bɛ tɛɛth. Kuɛ ca ŋä gul ɛ maar kä ca gul ɛ nyimaar kä ca gul ɛ dämaar. Communication cä lun ni wun ɛ bi̱tɛ relationship yɛn raan ɛ go̱o̱r ni jɛ wun ɛ ni wa ruac ram ɛ bɛ ŋä go̱o̱r no. Kɛ mi wa ruac kɛ ram ɛ bɛ ŋä jiön ni ɛ bɛ mi lat ni tɛ ram mi la käp ruacdun yɛn jɛ lap kamdun. Ciɛ kamdun yɛn raan ɛ kamdun. Yes, tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath lëpkiɛn la wala ni ɛ ca ku yɔr kɛ ŋu ɛ ca yɔr kɛ nyaŋ ŋu ɛ ca yɔr kɛ ŋu. It's up to them. Lakin ji̱ ram na ŋi̱i̱c jɛ communication jɛn te bi muɔ̱ɔ̱ŋ. Bi muɔ̱ɔ̱ŋ. Finally yɛn nuɔrä bä dirɛ bɛ gä. Garɛ cɛ jiɔ mɛ da̱ŋ gat ta̱a̱ ciek mi ba garɛ kä lɔ jɛ wä bia go̱r yɛn ji̱ käny bä ŋɔaŋ bi lɔ ji̱ jiɛk kɛ yɛ ji̱ käny bä ŋɔaŋ. Amaran bä ŋɔaŋ bia dä ji̱ käny ji̱ käny ji̱ käny ji̱ käny ji̱ käny dɔaar. Ji̱ käny ji̱ käny ki̱i̱r gar ki̱i̱r gar bä ŋɔaŋ bia maran bia dä gar. Ɛŋu go̱r ɛŋu yaŋ ŋän cɔ nyal ɔ gar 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 especially ɛn gar ja gar gar ɛŋu ya cɔ nyal ɔ gar. Gar ɛŋu yaŋ ɛmɔ cie marä ji̱ käny gar. Ciek kä derɛ ni dat ca cɔl a wuɔth ciek kä ni nyan a yɔ̱ŋ. A dɛ ni ca cɔl a wuɔth gar yɛ bal. Gar ciaŋ a dee luäk ɛ go̱rɛ gar gar ji̱ käny. Nuɔrä muɔyɛ ŋä kɛ tham. Bɛ ku naŋ rɛy nuɔrä ji̱ käny mɛ cɛ nyan ɛ wä biaŋ mar kɔn ɛ ciek kä ni nyan a yɔ̱ŋ. Nyan a yɔ̱ŋ cɛ bal alɔŋ cɛ thur ɛn ca lɛ wä thur kɛɛl ɛ kɛ Chinese. Ɛn cɛ dee wiee mi nan cɛ wi̱c ɛ käm ni a ca man gɔal ɛ ku naŋ cɛ cop ni kɛ Chinese. Ee, cɛ wi̱c ɛ lian ni thi̱n. Cɛ cop ni kɛ Chinese. Ci nyan a yɔ̱ŋ cɛ wä jiɛn ni kɛ Chinese. Kapä ni wi̱c ɛn ɛ ciek cɛ wä ni kɛ Chinese. Kä thukɛ communication. Gar i̱ ciek joor, gar i̱ ciek joor. Muɔyɛ ŋä kɛ tham, muɔyɛ ŋä kɛ tham. Ci ciek joor, muɔyɛ ŋä kɛ tham. Muɔyɛ ŋä kɛ tham. Ɛ lɛŋ ni nyan a yɔ̱ŋ. Ɛ duun a kɔn nyan a liŋ. Ɛ lɛŋ ni jɛ. Ɛ nyan nuɔrä. Ɛ nyan nuɔrä mɛ gɔaa. Whether tɛ kui̱ mi tɛ kui̱ jäŋä ɛ gua̱n macakɛl ni lakin mi ci rɔɔdu dɔɔp kɛ ji̱ media ba ila liaŋ kɔ. Ba ji̱ la liaŋ kɔ kä cä luɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ nyanath ji̱n tuɔɔc bi naŋ ɛ nyanath ɛ ciɛkɛ thikɔ kɔm mi go̱o̱ri nyanath lap ji̱n go̱o̱ri lap ji̱n nyanath thikɔ relationship. Duunda ɛ media kä ɣöö cakɔ rɔ moc kɛ media kɔn ɛ nyanath yɔ̱ŋ. Ɛn jɛ nɔ yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ la naŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r bia duɔ̱ɔ̱r wä moc kɛ cä. Mi go̱o̱ri nyanath kɛ go̱o̱ri jɛ lap ji̱n mi go̱o̱ri kuën nyanath, she's available, she's single mom, she's available. Ka ɣɔkä ni yuɔr piny. But mi wa wä tin dɔ̱ŋ dee rɔ go̱t dee da̱ŋ rɛw kɛ dee da̱ŋ jɔk dee naŋ rɛ gaja dee ci yɔ̱ŋ kiɛɛr wä jiö. Kamɛ ŋä nyanath yɔ̱ŋ kɛ det kä da̱ŋ rɛw. Kɛmɛ wɛ wä tëë ni dee palianɛ kä naŋ ni kulɛ jiɛ wä ca wä palianɛ bakɛ nä ɛ wulony. Ɛ wulony jɛn bakɛ nä mɛ palianɛ mɛ det jɛ ni kulɛ jiɛ dualɛ dee pany kɛ naŋ det. Ma yɛ bä det naŋ South Sudan ba wɛn det ti mɛ wakɛ wä jiɛ tɛ̈t kä wakɛ wä jiɛ ku ya wä bakɛ nä mɛ det mɛ palianɛ. Karɛ kɛn ɛ ku tɛɛr yɛ kɔn nuɔrɛ. Ɛ jɛ ɛn dee lar yɛ nɔnɔ ɛ bi lɔ ci lɔ yɛ tɛɛr ɛlɔŋ ɛ bɛ yɛ bany mal bɛ wä lɛ wä tɔy bɛ wä relax. Ɛ pal yɛn kɛ kui̱dä ɛ ŋa̱ ram mɛ cäŋ tam ɛ ŋɔŋ ɛ la guɛy nɛ duun a diaal ɛ most important ko bi na diaal lɔ jiɛn tɛɛr. Ɛ jɛ ɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Ɛ jɛ ɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Bä jiöni yɛ nyiɛ kiir ci nyanath cɛ bal. Luaŋä go̱rɛ yɛn nyiɛ kiir nyanath cɛ bal. Luaŋä kɛ go̱rɛ. Mɛ wiaa wä jiɛ bia wä jiöni nɛ ka tɔaŋä jɛ nɛ wi̱i̱ kä jɛ nɛ ci ɛ ci bal ɛ ci wä nɛ kä China. Jiö jɛ nyanath kɛ ka tɔaŋ cɛ lar ɛ ci bal nyiɛ kiir, nyiɛ kiir kiir ka ker, nyiɛ kiir ka ker ci nyanath cɛ bal. Ayo ci nyanath bal nyiɛ kiir ka ker nyanath yɔ̱ŋ cɛ bal ŋäni go̱nɛ nyanath yɔ̱ŋ. Balɛ ca wiaa go̱rɛ nyanath so go̱nɛ nyanath yɔ̱ŋ. Cɛ bal banɛ jɛ go̱r. Jɛ nɔnɔ cɛ ner nɔ yɛn dial yɛn nyiɛ marä manɛ marä kɛ dä marä. Communication again most important. Ma kir ŋä jɛ. Aiwa ca ku to ca to ca to ca contribution kuën de to. Gar ca kuën a kɔn nyanath ca contribution ca to. Ka tai lar contribution du. Ci Black Rich cɛ wee cɛ pɛlɛ andaŋ cɛ pɛlɛ andaŋ rɛw cɛ ŋun. Wanɛ kuɛ contribution kuɛ lɛl ci Black cɛ pɛlɛ andaŋ rɛw ŋun. Black Rich cɛ pɛlɛ andaŋ rɛw cɛ ŋun cɛ contribute. Gatay ber lar contribution mi pɛlɛ anä ku kɛ dɛl lu ma ci jɛ hɔ kɛ ko wo ji̱n dama dɔŋ bu ŋun yaŋ. Banɛ bia mama mual dial. A pɛlɛ anä kun bä nyiɛ marä mama mual dial ŋa̱c jɛ kuɛ ni Nyakiir lakin a pɛlɛ anä kun bä. A pɛlɛ anä kun bä ci gar kɛɛl ku thuŋ yuɔr kɛ pɛlɛ andaŋ rɛw. Tɛɛkɛ ram mi cia kuën bia jiɛ ci Black cɛ yuɔr kɛ pɛlɛ andaŋ rɛw. Wanɛ ruac ni delal, ruac ni delal. Lɛn ni ɣɔk nyanath kɛnɛ pɛlɛ anä kiɛn kɛ det kiɛn bia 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 bia. A yɛŋ a cio ci kɛn ɛ bä mɛ luɔt rɔɔdɛ kɛ ɣöö ɛ biɛ jiɛ gɔaa ɛ dee wä kueŋ gua̱a̱ ruac na thin ɛ cio ci kɛn ɛ dee dar lɛ wä jiɛ ram ɛ kä jɛ. Cäŋ a cio ci kɛn ɛ kɛ gɔaa ci kɛn ɛ mɛ tɛɛ thin, please don't hesitate. Ɛn ɛ contribution nhɔakɛ jɛ kuën nyanath yɔ̱ŋ. Ɛn ɛ contribution kuën nyanath yɔ̱ŋ kɛnɛ den tɔaŋ. Ɛn ɛ contribution nhɔakɛ jɛ. Ɛŋ a cio palɛkä kɛ gɔaa palɛkä nhɔakɛ jɛ. A jɛ ɛnɔ ci gata yio̱w ti puɔt yuɔr piny gata yɛn contribution wɛ gɔaa. Gata cɛ puɔt jɛ. Ci gata cɛ puɔt dollar cɛ jiɛ kuɛndɛ kɔn nyanath yɔ̱ŋ biakɛ wanɛ kɛ contribution garɛ bia mɔyɛ ŋa kɛ tham. Lanɛ contribution nyɛrɛ biakɛ. Mama mual dial. A kuën cɛ wä dhup, a cɛ wä dhup in kuën nyanath kɛnɛ den tɔaŋ muɔyɛ ŋä kɛ tham, muɔyɛ ŋä kɛ tham. Kuën nyanath kɛnɛ den tɔaŋ thol kɛ ɣɔ̱kɛ bia, bia, bia nuɔrä bia, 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 bia. Bia gaat marä kä nyiee marä ti ŋɔw. Bia lan nɛ kuën. Kɛ wä nɛ nɛ mi wa nyier wä lom. Bä nyiee kiir, nyiee kiir ca dhɔl i̱ yɛ lakin kam nɔkɔ ni nyanath yɔ̱ŋ. Ɛ ŋɛnɛ yuɔrɛ, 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 yuɔrɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ ci gata i̱ tuin, ci gata i̱ puɔt i̱ ŋun. Ɛ kɛ pɛlɛ an da̱rɛ wä di a ŋun. Cɛ tekɛ pɛlɛ an, cɛ tekɛ puɔt i̱ kɛnɛ pɛlɛ an da̱rɛ wä. Cɛ tekɛ puɔt i̱ kɛnɛ pɛlɛ an da̱rɛ wä. Cɛ kɛ jɛ. Mama mual dial. Lar, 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 lar. Ber, ber, ber. Cu pɛlɛ kä kɛ pɛlɛ a. Kɛ mama mual dial biakɛ, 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 bia lanɛ kuën, bia lanɛ kuën nyanath yɔ̱ŋ. Bia lanɛ kuën nyanath yɔ̱ŋ. Nyanath bɛ kulɛ ŋa̱c yɛn wun ni. Cɛ gak ji̱ media nyan a parɔ gak ji̱ media mi dan. Ci dee bi päli. Ŋäcni wä bak wä päli nyan a kɔn ji̱ media kɛ mi la gak gɛ nɛy. Nyan a mi dal a pal ni ciaŋ nyan a pal. Kuäär Jesus, Kuoth rɔ na Kuoth cɛ päl dee pany nɛ ni pal a pal kɛ jɛ man ciɛ ni yɛ päl. Ɛn yi Jesus jɛ moc kɛ lar ya cɔl a lap kɛ ca cɔl a minister. Cɛ Jesus ku nyɔ pal. Gaarɛ bɛ jɛ lɔŋ. Lol gar Kuɔth ila pal ni dee kɔn Kuoth ɛŋɛ jay ni than ni mɛ ya moc kɛ thɔn ɛ kiir. Ci lol gar Kuɔth. Dama thun lol gar Kuɔth yɛ rɔ bar yɛ disappear kä la pal la wa pal wa Kuɔth. Nɛ cɛŋ ya nyin kiɛn jɛ na disappear. Gar Kuoth ila thiec gar mɛ kam duɔ di rɔ wä bar gar. Kuoth ila thiec käm yɛ mɛn ɛmɛ wi̱i̱ dun wi̱i̱ jɛ bi rɔ bar. Ci rɔ bi nyɔ luny kä jɛ. Nɛy ti kɔ la bar a rɔɔdɛ ci raan nyɔ luny kä Kuoth. Gaarɛ bɛ jɛ lɔŋ. Bɛ yɛ moc kɛ kɛɛl ciɛ ji̱ lool, bɛ yɛ moc kɛ kɛɛl yɛn, yɛ ruɛ cɛ bi jɔm moc Kuoth mɛ ni an jɛ guey mia guey ni jɛ ni Kuoth. Diɛ wä jɛ cɛ bi nyɔk moc. Ko la ben yɛn pal moc nɛy kɛ mɛn cɛ kam yɛ bi rɔ bi rier jɔku. Diɛ wä jɛ bɛ la jɛn lath moc kɛ yɛ yɛn nyana nyɔ rɔ luny pal. Bi pal ikɛ naath ko cieŋ ci la minister, Kuoth cɛ minister, cɛ wä ci minister, cikɛ pal kɛ lany. Mi ciaŋ la pal ikɛ lany mëë da la wi̱i̱kɛ bi jɔy kɛ video bi pal, bi na jiɛn a pal, i̱ cu mëë ni kɛ Bible, Jesus, kä te ti pany cɛ thil. Ci cäŋ Kuɔth ca wan ci kɛn ca ŋun ɛ cäŋ Kuɔth. Ca wan ci kɛn ca ŋun ɛ cäŋ Kuɔth ci kɛn ikɛ la, ci kɛn ɛ te pany cikɛ la diɔk. Kɛ yio̱w ti 40. Ci mama mual diaal bä cɛ duun ɛ nyɔk kɛ yuɔr piny. A jɛ nɔnɔ cikɛ wä ŋɔa wä kɛ gɔw. Wä kɛ gɔw ɛ ŋɔa. Ma kuay bol, ma kuay bol wurɛ yuɔrɛ wurɛ. Wurɛ yuɔrɛ wurɛ ŋun cikɛn. Ɛ mɛ cɛ cikɛn kä ŋun dɛl. Ɛ raa la ŋun duɔɔr. Ɛ raa la ŋun duɔɔr nɛnɛ ca nɔŋ mɔŋ nɛnɛ wä na kuɛn. Wa kuɛn ɣɔn nyanath. Yɛn ala yuɔrɛ yɛn. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ ci lɔ yɛ tɛth ɛlɔŋ. Ɛ banɛ jɛ thu. Ɛ cɛ wun nɛnɛ is a woman ci gak ji̱ media always la nöŋ ji̱ kä media. Cu rɔɔdu kueŋ kä media ko mi wur kueŋ kä media yɛn ji̱n politician. Mi wur kueŋ kä media gak ji̱ media. Cɛri kɛ ram mi ci gak kɛ kua. Ko kua ciek mi kɛ bural yɛn kuluk kuluk kuluk. Ko cɛrɛ kɛ kitchen. Ɛn social media yɛrɛ kɛ kitchen. Mi gak jɛ social media yɛrɛ kɛ kitchen. Jɛ yɛrɛ gua wak duɔthin. Wak kɛ malga. Wak kɛ cakin. Wak kɛ ɛn than. Wak kɛ kore. Ko yi ben kɛ media. Mi wurɛ no̱o̱ŋ kä media. Kä kɔn nɛ kä media. Kä ji̱n ɛ ji̱ ram ɛ ŋäthi ni mɛɛnɛ bakɔ ji̱ dup. Bakɔ ji̱ muec kɛ la̱t. Kɔn ji̱ media jɛ la jiɔn ina nɔni rɔ kɔ. Kɔn ci nɛ go̱r kɛ gak. Kɔn ji̱ media. But mɛ yi but inɛ wä dɛpɔ. Ci rɔ kulɛ no̱o̱ŋ kɔ. A yäŋ yi disappear yi wä na nyɔkɔ ji̱ nɛ tiɛm. Bakɔ ji̱ nyɛn kɛ tiɛm, a yäŋ yi disappear ci wä bakɔ ji̱ nyɛn kɛ tiɛm. Bɛ tiɛm ni nyan nath ɛ wä ciɛ wä nɛn kɛnɛ Chinese mi nan cɛ wä nyan nath ɛ ni jɔy. So bɛ lɛ ba yi nyɔk ba yi guɔrɛ ji̱ media. So mi dee lueer yɛ dee juɔc yɛn ni kɔn la ti kɔn la lo̱k ɛ ti la ŋaran gaak. Ɛ raan ci go̱r bɛ rɔɔdɛ mɛth kɛ media. Ɛ mani yɛn politician mi la ŋal iŋɛ mu ji̱ ka high blood. Cu rɔɔdu mɛth kɛ media kɔ media. Ɛ high blood kɛ liw bakɔ ji̱ muec kɛ high blood tɛ ba bi temperature bɛ la tɛn nhial ɛ ciaŋ. Nɛ ciaŋ. Ma nyi muɔɔr wä ruacɛ ji̱ lapdä muɔɔr bä kä ma ŋändä muɔɔr ɛn gaa jakä ni ma dil ɔ cuɔ̱ŋ kui̱ kui̱ ciek di ma gar mar ma kui̱ kui̱ nyana kä ti kui̱dä ma ji̱n ti kui̱dä ko kɔn tanɛ kui̱ mɛ kɛɛl kɔn ji̱. Ma ji̱n ci dɔ̱ kac kui̱ mi. A yɛŋ a nyi muɔɔr ci dɔ̱ kac kui̱ mi ma ji̱n käc ni kui̱ mi. Ɛŋu gar bi hal lo̱k gar kä jɛn jiɔ yɛ gar mi nan gar ji̱ käc gar cuɔrɔ cuɔrɔ wä cuɔrɔ yɛ lɛl gar ta pan yilɛ wä nhɔn ni nyana kä ŋä gar mar kä tanɛ kä media kɛɛl kä tanɛ kui̱ kɛɛl kɔn ji̱ kä tɛ kui̱ mi kä ŋän kui̱ an raan kui̱ mi. Ma ji̱n di yuɔr kui̱ mi tanɛ thi̱n. Ko bi kui̱dan wulɛ buɔ̱m. Di yuɔr kui̱ mi tan thi̱n bi kui̱dan wulɛ buɔ̱m. So cäŋ a nyi muɔɔr nyana cäŋ a ji̱n gar kiɛɛr cäŋ a ji̱n gar yɔŋ kiɛɛr wurɛ ber kui̱ mi. Kui̱ mi te nyana thi̱n kiɛ kui̱ mi gɔaa ber kui̱ mi bi yuɔr kui̱ mi. Banɛ kulɛ tiam. Bi na kulɛ wä kuendɛn tɔam. Mëë kuɛn ɛ wädhir mɛ cɔal ɛ nyana yaŋ mëë kuɛn kɛ jɛ dɛn tɔaŋ. Dɛn tɔaŋ mi yi mɔ wädhir. Mëë kuɛ wädhir lɛ kuɛn. Banɛ wä tiam manɛ ji̱ wädhir. Kɛ kua 40 dollar ti kɔn ca ŋun a gatay kɛ ci kɛn darɔ kɛ ci kɛn diɔk yɛn kɛ mi ca ŋun a ma mual dial. Kuɛn cɛ wä dhuk. Banɛ nyuɔth kɛ ji̱ kumɛ kiɛɛrɛ wä cäŋ kuɛn ni ciɛ kɛ yɛ bi nɛy kɛ yuɔr piny ma riöp kɛ. Kɔn riɛŋ nɛy kä gɔw nɛy te nɛy kɛ kua lɔc amɛ mɛ riɛŋ ɛ. Ma kuɛn nɛy ciɛk dhɔr kiɛɛr. Ma kuɛn nɛy ciɛk dhɔr kiɛɛr ma ya diit la kuɛn ɛ ma riöp kɛ. Bia wä ŋa̱c kɔn kɔn wunä. Bia kulɛ ŋa̱c kɔn wunä. Yan a ya kuën tuunä kɛ ci kɛn. Ɛn i̱ yɛn a kuën mi gɔaa kɔ ci kɛn ca jiɛk na yɛ ɣä Jubɛ. Cam naan i̱ jiök ɣä Jubɛ ca ci kɛn jiɛk bakɔ yɛ nɔŋ ci kɛn na. Ji̱ Jubɛ bakɔ yɛ nɔŋ ci kɛn na. Bia cam jiöönä bia päl. Cuɔrɛ jiöölɛ cam. Kuën nyan a yɔ̱ŋ tɛkɛ ci kɛn na. Cuɔrɛ jiöölɛ cam mɔyaŋä kɛ thɔm cuɔrɛ jiöölɛ cam ji̱ Jubɛ jiöök Kuɔl Manyaŋ lɛ a kɛ lɛ päl kɛn ɛn guëë. Bakɔ yɛ nɔŋ ci kɛn na kɛn ɛ det. Aiwa. Cia nhɔk tɛɛt i̱ ji̱ Jubɛ mɔyaŋä kɛ thɔm ji̱ Jubɛ. Mɔyaŋä kɛ thɔm. Bakɔ yɛ nɔŋ ci kɛn mä yɛrɛ kɛ a bia mi̱th kɛ ci kɛn a bɛ lɔ jun wuc. Cia bi lɛ cam ni jiöök. Ca kɔ yɛ guuk jiöök ni ci ɛn tuayda ni ji̱ Jubɛ. Ca kɔ yɛ guuk jiöök ni ci ɛn tuayda ni ji̱ Jubɛ. Ca kɔ yɛ guuk jiöök ni bia cam ni ci kɛn ni. A jɛ nɔnɔ ci kɛn ni ci kɛn ni ba kɛ tuɔn a kuën nyan a yɔ̱ŋ cɛ lar yɛ ji̱ Jubɛ. Ji̱ Jubɛ yan te kuën. A jɛ nɔ bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛɛl. Mɛ tɛ mɛ jiɛ mɛ kula bia palikä. Nɛnɛ media ni go̱r advertisement, go̱r ɣöö bi na ruay, go̱r ɣöö ba ŋɔa ba kɛ lat, go̱r ɣöö bi na kit, go̱r ɣöö bi na lɔc na tiɛm, anything mi la tuɔrɛ kɛ media ba lɛl. Jɛ nɛn a waŋdä mɛ cuɔcɛ mi ca guiy tha̱a̱ŋkun te tha̱a̱ŋkun ŋa̱c cuɔcɛ lɛm ni ɣöö nhɔk a nuɔr. Nhɔk a nuɔr. So ɛn jɛ la jiɔ yɛ bä li̱w la nuɔr kä ca dap la nuɔr. Cäŋ ci raar guic rɛ pa̱th rɛ ŋi̱n wandɛ ɣöö cuɔc jɛ bä kulɛ wä tɔɔc. So ɛ ki nhɔk nuɔr. Jɛn kuɛn ɛn kualɛ ki̱i̱dɛ. Kä mɔŋ kɛ yɛmɛ ɛ ɣöö nhɔk nuɔr. Nɛnɛ ɛ serious case. Mɛ bä lar yɛmɛ mama mual dial. Cakɔ kuën nyamɛ cakɔ announce. Ɣöö nɛnɛ te nɛ kɛɛl kɛ ji̱ kuën nyamɛ. Nyaadä mɛ kuɛn kɛ mɛ nɛnɛ palɛ mi nan mɔŋ nan kuɛn ɣɔn nyan na yɔŋ dun mi nan mɔŋ, lakin nɛnɛ serious kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl mama mual dial kä mɛn yɛn man bia pal kɛ ɣöö nyamɛ tɔɔdɛ mɔ mɛ kuɛn kɛ mɔ bi kuëndɛ. Bɛ wa gɔaa kä ba puɔth ɛ Kuoth kä ba puɔth ɛ na dial. Mama mual dial cakɔ kuën nyamɛ cakɔ puɔth. Thank in my behalf in Nuer community kɛ lo ti guɛc kɛ ji̱ ti ci lɔc a tɛɛth kɛ ji̱ lɔŋ mama mual dial. Ŋotdɛ bakɔ wä mi cuɔm kɛ ji̱ ni ciaŋ kä ba wä mi lat kɔ ji̱ ni ciaŋ.